Аптаах тыл Валентина Асеева Туртайбыт уһун бытыктаах кыра оҕонньор ыскамыайкаҕа олорон тайаҕынан кумахха тугу эрэ ойуулуур. Павлик киниэхэ «Сыҕарый эрэ» диэтэ уонна ыскамыайка уһугар олордо. Оҕонньор сыҕарыс гынна уонна уол диэки хайыһан көрдө. Уол сирэйэ кытарбыт, кыыһырбыт быһыылаах этэ. «Хайы, бу туох буоллуҥ?» диэтэ оҕонньор. «Чэ, туох да буоллун, ону тоҕо ыйыттыҥ?» диэн Павлик күнчэрийэн кэбистэ. «Һоох, миэхэ туох буолуой? Ол эрээри эн билигин ытаан, хаһыытаан, кими эрэ кытта этиһэн эрэриҥ дии. Хайа этибиний, аны мантан антах дьиэбиттэн букатын да баран хаалыам», диэтэ улаханнык кыыһырбыт уолчаан. «Барыам даа, барыам, ити соҕотох Ленка кыыстан барыам. Мин кинини билигин үчүгэйдик охсо сыһан баран тохтоотум. Биир да кыраасканы уларсыбат, бэйэтигэр буоллаҕына төһө эмэ баар Биэрбэт диигин дуу, ол эрэ туһуттан баран хаалар өһөбө суох. Ол эрэ буолбатах, эбэм биир моркуоп иһин куукунаттан үүрэн таһаарда, Павлик абатыгар ытаан сыҥырҕаан барда. Кыра дьыалы, биир саҥары, икки саһыны, диэтэ оҕонньор. Ким да миигин аһаммат, диэн Павлик хаһыытаата. Убайым оҥочоннон бардаҕына миигин ылбат, ыл диибин, син биир хаалыам суоҕа, эрдиигин кистээн кэбиһиэм, оҥочоҕор киирэн олорунуом диибин. Павлик абатыгар ытамньыйа-ытамньыйа ыскамыайканы оҕуста. Ол тоҕо эйигин ылбатый? Эн тоҕо ону барытын ыйытаҕын? Оҕонньор бытыгын имэринэн баран, «Мин эйиэхэ көмөлөһүө этим, аптаах тыл баар» диэтэ. Павел дьиктиргээтэ. «Мин эйиэхэ ол тылы этиим, ол гынан баран өйдөө, кэпсэтэр киһигин уун-утары көрөн туран, кинини оргууй этиэххэ наада. Өйдөө, уун-утары көрөн туран оргууй этиллэр. Ол ханнык тылый?» Оҕонньор уол кулгааҕар төҥкөйдө, сымнаҕас бытыга Павлик иэдэһигэр билиннэ. Кини тугу эрэ сибигинэйдэ уонна обургутук «Ити аптаах тыл, ону хайдах этэргин эн дьэ умнума» диэтэ. «Мин этэн көрүөм, сибилигин билиэм» диэтэ Павлик уонна дьиэтин диэки сүүрдэ. Оҕонньор ханнык аптаах тылы эппитэ буолуой?